asik ini buat tamu kayak browser kayak bangga tamu ko ini tuh di bawah aja bah ini hedin bahaya tuh mereka tuh no ya buat tamu bagi ang asik ko saya handa bitong ang sound bagi asik horhon night block asik 20 kilometer ang himui thangai phayo bagi ang wana fu asik kolom bagi wana li ba tak sang wasu na ki wana umayo ma bakar uma asik porim ko starbucks sapai bano ang bin bagi besek ko bagi handa bitong umayo sana ko kan wahai tungan nuk lugot tabai ko bin bagi ang asik ko kai 20 kilometer himui thangai phayo sa happy hayang sak tapos na no ang ko bo binbagin ang sa kapil sa mga lokay ang gatay tabo muna ani bagay ani bagay han kitay